Enak amat ya malam begini ngeteh. Waduh, besar sedotannya. Cuman ini ya ngeteh kagak ada launya. Ya, boyot. Ilah, lama amat. Apa sih, Bang? Ini gua disediain teh doang, kagak ada launya apa? Lah kan tadi udah habis makan, emang ngapain lagi? Ya kagak, enggak, maksudnya ini rokok kek, singkong kek, apa kek. Adil banget dah, jadi laki. Udah ya, pulang dulu ya. Ya udah sopan, udah mau. Dah lama amat nenek-nenek ya. Bang, inget dah duit ayah hilang. Lah hilang. Iya, udah 2 kali dah ayah hitungin tuh, lihat dah. Lah, Tuh, BPJS. duit ayah hilang, tinggal kartu BPJS, KTP, ini surat-surat utang tuh. Lalu lupa kali. Tuh, lihat Bang. Sampai kosong melompong sih dompet ayah. Lah, lu beneran kagak lupa? Beneran. Kemana ya? Lah ilo kan tuyul ya. Kali ya tuyul. Kalau bener-bener tuyul, habis gua kupiakin. Abang kagak jadi itu dong. Beli singkong. Ah, gimana? Dah gua lapor ke RT dulu dah. Ya udah dah, sana. Udah. Ayo ikut ya, Gak? Gak usah. Emang abang mau temenin? Enggak, lu gentit amat sih. Ah. Ya udah dah. Aduh, Bang Cakra dia kemana ini? Dia ada HP-nya doang ini, orangnya mah kagak ada ini. Ah, elah. Cok, Weh, Bang. Lu kemana aja lu? Lah abang kemana aja? Iya, lu yang nanya ya. Ya, kebolak. Lah HP lu sama gua ini. Nah, ini kan HP abang kan? HP gua ini. Kagak dibawa. Buset, HP gua ini. Emang dari mana? Gua itu biasa lagi ngontrol. Ngontrol, kok nggak ngajak-ngajak? Katanya no, yang pojok sono Iya, sering kehilangan duit. pojok mana? Yang kampung sebelah, Gang Asoka. Gang Asoka, Iya, yang belakang ngidul. iya, yang banyak kontrakan. Masa sih bang? Iya, katanya ada laporan gua tadi, Bang, ini warga sini banyak yang kehilangan duit. Banyak kehilangan duit. Iya. Babe ngepet apa-apa? Nggak tahu dah. Makanya kita kudu waspada ini. Iya, ini harus. Serem juga kalau apa yang beneran Mel. Iya, Malah makanya. giliran kita lagi nih Ronda. Iya, marah berdua doang. Nah, lu gua tidur dulu ya. Woi, jangan tidur dulu, saya takut. Bahan dulu dong. Buset. Ngagetin aja lu, lu. Lu kira siapa? Tentu dompet nemu. Buset dah. Sini lo. Ronda sih pada ngobrol aja, sampai pada keliling. Habis gua mau main jampung, Ronda yang ngobrol. Duduk sini lo, berdiri aja jangkung lu. Biarin. Begini Ren, Ya. gua habis ngomongin sama si Coco. Katanya warga Asoka tuh yang pojokan yang banyak kontrakan itu sering kehilangan duit. Pas banget, tidak lain dan tidak bukan. Apa tuh? Tadi barusan habis maghrib, Lu ngambil duit? saya kehilangan duit Bang Cakra. Saya lagi ngambil duit. Bener lu? Beneran. Waduh, Ini bener nih. lu bagaimana ceritanya dah? Oh bisa kehilangan? Tadi kan saya kan ya emang biasa menaruh duit mah bukan di celengan, saya mah di bawah bantal. Kayak zaman dulu. Iya, ini saya suruh, Neng, abang mau ngopi nih. Kagak ada gorengan, beli gorengan. Pas diperiksa, duitnya kagak ada, ludes. Wah, tuh bini lu salah naruh kali. Iya, lupa. kali itu. Ya, itu mana duit gocap 6 lembar, 6 lembar. Makanya ya, tidak. Berapa lembar? 6 lembar. 6 lembar ya berarti ya 3 3 juta. Ratus. Tapi hitungannya matematika lu gimana sih lu? Berarti bener Ren, so, sesuai dengan laporan warga Asoka. Iya ya. Ini kalau nggak tuyul, ini babi ngepet nih. Ngepet apa ngepet? Babi ngepet, Oh, ngepet. babi kagak cebok Ini ini. kenapa jadi kayak begini amat sih Bang ya? Iya makanya kita kudu waspada ini kita. Wah, kayak Bang Napi dong. Waspadalah, waspadalah. Iya, lu dari mana lu? Lah orang kata saya dari rumah RT. Dari rumah RT. Iya, mau laporan saya. Nemu. Kagak, RT abur-aburan dulu. Jadi nih tadi sore mah RT ngomong sama gua, katanya tuh ntar habis Isa mau tahlilan, terus tetangganya ada yang menian. Meninggal. Meninggal. Nian kelompok mobil nian ya, nian ya. Meninggal gitu. Ya udah, ntar ini anu ntar gua sampein dah. Ya udah. Kalau gua ketemu RT, ntar gua sampein kalau lu ada kehilangan. Ya udah. Eh, Bang Cakra, saya balik ya. Kali gua temenin gua di sini apa? Biarin udah berduaan aja. Eh, iseng gua. Kali aja ntar saya balik. Ingat-ingat Kan saya gua ada. kalau ronda sama dia tangannya suka jahil. Jahil Cek, kenapa, Bang? PP. Dia kan suka megang tai ayam. Buset. Jorok banget, Cok. Emang saya cowok apaan gak bilang gituan? Ya dah, ya, Bang Cakra. ntar gua sampein ya, RT ya. Hei, Lu salim sama gua. nggak usah salim. Ya. Lu ingat-ingat dulu tuh duit tadi Ya, mana. ya. Ya. Ya udah, kalau begitu mah, Cok. Mendingan kita lapor ke rumah RT yuk. Iya. Kali juga udah pulang tahlilan. Kali yuk. Yuk, Jadi, kita ke rumah RT aja dah. ya. Mana, Bang? Gua lihat, Bang. Udah, kita ke rumah RT dulu yuk. Rumah RT. Iya. Oh, yaudah ya. Ya, Bang, orangnya. Ini udah jadi kunci tuh. Iya. Oh enggak. Assalamualaikum. Cok, baru pulang kayaknya mah. Iya, ini motor ini. Iya, baru pulang tahlilan. Mudah-mudahan sih ada di rumah ini. Assalamualaikum, RT. Assalamualaikum. RT. Itu. Waalaikumsalam. Bu RT, maaf nih ganggu nih, Bu RT Ada nih. apa ini? Ini Bu RT, saya mau laporan, Pak RT-nya ada. Baru banget pulang tahlil, Pak RT. Iya, katanya mah dia tadi ngomongnya sama saya mau tahlil emang. Gitu ya, udah masuk-masuk dah. Iya dah. Mau lapor apa emang kali ini? Iya. Masih Masih Jadi Cak. ya, orang yang rumahnya belum itu duduk, belum duduk. Baca, saya duduk ya. Ya duduk dah, duduk, duduk. Ntar dipanggilin dulu nih Pak RT-nya ya. Ya, Wah, ini enak banget, Cok. Mumbul banget, mumbul. Dan urbat apa? Tuh, coba, coba, coba. Coba. Lah iya, Bang. Buset, enak banget, Coba Bang. bareng, bareng. Tiga. Buset, ini mari-mari coba orang rusak ini. Bang. Bareng yuk, bareng yuk. Enak banget sih. Satu, dua, tiga. Iya. Lagi, lagi, lagi. Satu, tiga. Jadi malu. Tamu ini. Iya, Pak RT. Bangku enak banget. Balik baru mau buka baju. Iya. Oh iya. Duduk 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 Ini duduk. bangku mahal kali ini. Enak banget tuh. Makanya. Bangku ada perenya, Pak RT. Ya biasa dah, itu mah bangku lama itu mah. Iya. Biasa duduk di balai gitu. Tumben-tumbenan ini waya gini ini berduaan, ada apa ini datang kemari? Iya, begini, Pak RT nih. Berdasarkan laporan warga Gang Asoka, Yang di kidul itu, Iya. yang kidul ya. Katanya warga di situ banyak yang kehilangan duit. Nah, lo kok bisa? Bisa tidur. Maaf, Pak RT. Maaf, Jam berapa? Buset, jam 2:30 lu udah ngantuk pantesan. Terus lanjut gimana itu? Pak RT. Iya, jadi warga Gang Asoka banyak yang kehilangan duit. Nah, terus begitu saya lagi ngobrol di pos kamling tadi, si Guren datang. Dulu dulu. Wah, Nggak usah, Pak RT. Nggak usah repot-repot. Apa? Maksudnya mau ngambil lap ini bakal ngebersihin meja. Buset. Mau ngapain? Ya, mau diapain? Nah, inilah tamu ini. Saya mau nyedot kopi, mau makan. Ya, Bang, gue, Bang. Nah, Gila kalau tentang dulu masalah. Ya, nggak apa-apa, Pak RT. Ayo, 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 minum, minum. Ayo, minum, minum. Buset, di rumahnya haus banget ini. Habis pada ronda katanya nih, mau laporan dia, laporan apaan tuh ini. Gila. Haus banget. Sampai begitu. Ayo dah, dilanjut dah, gimana dah jalan ceritanya itu laporan gimana, ada apa? Yang jelas coba. Jadi Kontrakan begitu, Pak kidul. RT. Iya, nasi Duren katanya kan tadi mau laporan ke rumah Pak RT nih. Berhubung Pak RT-nya tadi tahlilan, jadi dia pulang. Iya katanya dia kemari tadi. Iya, ketemu saya di pos kamling. Oh iya. Dia juga bininya kehilangan duit. Berarti gua lagi kacau ini, kampung kidul ini. Kemarin duit saya juga hilang itu. Tuh, ibu aja hilang katanya duitnya itu. Nah, kemarin yang Pak RT beli rokok itu, yang 20 ribuan apa 50 ribuan? Ya, duit saya mah gepetan masih. Tuh, coba itu dia malah lain lagi duitnya, dia mau berangkat duitnya. Ngambil. Dari pemerintah bagus gajian. PLT dong. Ya jadi begitu, Pak RT, laporannya nih. Warga banyak yang kehilangan duit. Jadi kudu gimana nih ceritanya nih? Kudu gimana jalan kemananya ini? Harus gimana? Nah, jadi saya ini rencananya nih masih cocok nih. Mau mengintai tiap gang nih. Iya, jadi kalau Cakep ada itu. Kalau ada orang yang kira-kira kita nggak kenal nih, bukan warga sini, itu patut. Bagus itu, cakep banget itu ya, Bu ya. Itu mah kayaknya emang ada tuyul di dalam kita kayaknya. Eh, Kita takut ini sebenarnya. Tuyul itu mah kayaknya. Bener itu emang. Ini antara tuyul dan apa Kalau enggak? babi kagak cebok. Iya, itu. Babi kepet. Iya, kalau kepet kan kalau cebok. Sepet Iya. berarti ya kayak sawo gitu ya, babi sepet. Babi ngepet. Babi ngepet. Oh, babi itu yang orang siluman, Ya siluman. udah dah, kalau gitu kita ngeramal. Ya udah kalau gitu dah. Ya. Ya, nanti bawa salin dulu, ntar gua ke sono dah sekalian dah. Iya, Kita mau iya, warga. iya, Ya udah ya. Iya, Ya, jadi dianggurin aja ini jadinya nih. Ya dah. Ya, ya. Ya, makasih ya. Ya, ya. Sudah habis ini. Pak, kayaknya emang benar di kampung kita ada tuyul. Apa, Bu? Soalnya ibu-ibu pengajian juga pada ngadu sama saya, pada ngomong. Laporan Jakarta duit ada yang bilang 200, ada yang 300, ada yang 500, begitu katanya. Ya, kalau gitu Bapak mau pamit dulu nih sama ibu nih, mau ngontrol yang pada ronda. Nggak enak soalnya. Nah, itu senternya aja ketinggalan itu tamu tadi itu. Sekalian dah mau nganterin ini senter. Ya. Apa sih kayak ini? Iya di rumah. Ya elah, Jumat kemarin aja belum dikubur, udah ribut aja. Ya, Ya, udah tenang. Udah ya, tinggal dulu nih. Di sini. Apa? Lu lihat itu, langsung. Itu mah tuyul barang beneran itu, tuyul ini. Woi, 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 apaan ini? Buset, siapa nih? Buset, Buset, duren. Duren. Jangan lagi berak, mana lagi sedang enaknya. Orang banget lu. Emang apa? Eh, tadi di sini ada tuyul. Lah ngapa jadi berubah lu? Lah tuyul kagak ada, tuyul dari mana?